Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, ket naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Ayla at taga Nueva Ecija. Ngam sakbay na, intay man pa iba sa dagitoy akablaaw. Makablaawan da Wilma Joy Cacho, Rhea Joy Timacao, Sydney, EJ Boy, Kane, Ayana, Zane, Clinton ken Princess Amira from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Papa Jerry ken Mama Florida Balmores, Justin Dave ken Salcedo ken Balmores family ti Malig Isabela from Jessica Balmores ti Singapore. Shout out pa kada Lamberto Pasion Jr., Anaya Faith, Leslie May ken Noli Andres from Linda Pasion ti Kuwait. Lynn Concepcion, Macleo, Marzen, Nanay Sosima, dagiti agriculture ken Bantay Ilog, kastamot ti Concepcion ken Asitura family from Angelo Asitura Concepcion ti Dagupan City, Pangasinan. Kakabsat ken kakaanakak dita New Gumyad ken kawork ko ditoy BRG, Isuda Onyok, Danry, Ariel, Daniel, Bings ken Arman from Arnelson Agaluos ti Santa Fe. Nibakat ko Eliza Melecotones, Zoren J, Nanay ken Tatay, kastamot ti Melecotones, Tabing ken Tomas family, dita Maturanok, Gimba, Nueva Ecija from Resti iti Taiwan. Nilakay ko iti Santol, kastamat da Kid Ann Kidlin, Humble Banyaga iti Australia from Madeline Ballesteros Milo ti Hong Kong. Happy birthday kanibakat ko from Nestor Cuse ti Apari West, Cagayan. Shout out pa kani Tatay Marcelo ken Nanay Sean Galam dita Santo Domingo Luna from Annalyn Galam. Garasa family ti Malekeg from Glenbert Lopez. Rumbawa ken Ambatali family, da Nazarene Angela ken Armel from Melanie. Makablaawan pa iti Bulusan ken Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union. Shout out kada Violeta Tabin, Jasmine Rivera, Gutierrez family ti San Quintin, Pangasinan, Seldi Manayam ken Imelda Cabang. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ayla. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. Ilingad naklaangan itinagan nga Ayla at taga Nueva Ecija. Kanayon adenggan mi dayti a drama iti YouTube channel yo. Gaputa maayayo kami adumdumngeg, kadagiti nagduduma apadas, wenno dagiti pakasaritaan dagiti mangtartarabay kadagiti uploads yo, OFW man wenno saan, nang runa dagiti kaskanya nga addamot padas na. Kunaknog na nayon latan adumdumngegak, aging ga idiin singasing tigayem ko, nga ipatulod ko matipadas ko, barang mapagasatan a mapili a maidrama, kat barang makaitadmatan itiliwliwakan adal kadagiti dumdumngeg. Kastoy man manang tirugina. Ayla, asino di ka na yun amang sukon kan kaalalaki? Di ngay dangkaw kan gwapo. Ni Rafael day Jeffren. Isungay day bagbagak kan agar-aram kanyak. Day gayam. Kasla natak ng mata lalaki, kan kasla seryoso kan ka. Nabayag kayo ka din nga gamam mo? Nabayag mo't basitan. Iso na adal konti ka bapalin na. Nasingpot mat. Nasayaat mat nga rod no kasta. Naskan lang nga nasingpot. Tano saan? Umunak amang ibaga at di mo aklunan. Sika talaga, MJ. Inyam amom ka din kadagiti dadakkel mo. Saan pa? Tadyak pa'y mo't inaklon. Ngam apaman ada kamin, iyam amok ton kadakwada. Ngam, medyo ada amak ko. Amo mo't ti kina-istrikto da mamakan papa. Nga masapul amayam amom kadakwada no nobyum ton. Narigrigat no sabali pa yatao ti pakaamwanda nga dagaya man nobyum. Wan nga rod, nga mabutengak iti agbalin a reaksyon da no makita da ni Rafael.
Kabaulam day ta. Basta ipakita mo't ni Rafael, seryoso kan ka. Kan nasaya at tipanggap na. Agyaman nak MJ. Sapay ko mga rod tagbalin ang nasaya at ti amin. Namnamaam day ta. Basta think positive, friend. Agyaman nak manan MJ. Anytime, Ayla. Kabaulam day ta. Kumusta mo't ti trabaho, Ayla? Ayos ka di matlaan. Wan papa, okay mo ti trabaho. Ada ka din agar-aram kad ka, iha? Ha? Ay, awan pa'y mama. Siguraduam lang, Ayla. No adaman, nas ka na nasaya ta tao. Kun kabagalan na ngay pa ay ti amin, ama ipapaaymikan ka. Kadas ka na responsable kan mapagtalkan. Wan, amok day ta mama. Kakaiso na nga anak da ka, iha. Saan may akaya ta masakitan kan tulaan? Maawatak papa. Isungarod ang nalabos ti kinaprotective yung kanyak. Siyempre, napatag ka kada kami. Iso akayat may responsable mat ti lalaki ama tumpungam. Agyaman ang tapinatgam ti awis ko kang kaila. Naragsakak takadwa kay ta. Uray siya, naragsakak mo ta nakita ka manan, Rafael. Sapay ko ma, tasaan ka maumakanyak. Iti ka na panang idardarirag ko itayat ko kun ka. Saan to, Apolos? Manipod na gamamuta, nakita kon ti kinasingpat kan kinataknang mo. Awan makunakan ka, Rafael. May saka na saya at atao. Agyaman na kaila. Kat sapay la kumatay ka nakitigundaway. Agbalin na pasit ti biyag mo. Diyak kumapay kayat ti makirelasyon. Tana istrikto da mamakan papa. Diyak mat kaya tapaluspusan ti may sa anatak ng alalaki. Akaskan ka. Ha? Kaya't asawon day ta. Aklo namon ti panagayat ko, Ayla? Uwan, Rafael. Oh, Nabayag mat basitan nga da marikrik nakparakan ka. Katsapay ko matadikan to agbaliw. Sikat ti umuna ang nobyo, Rafael. agyaman na Ayla. Ikarikadikan to agbabawi iti panangaklon mo kanyak. Ay ayatan ka unay-unay. Kat nakasagana ka mga ipanagnak dayta, iti orasino. Namnamaag na ita akarim, Rafael. Sapay ko ma, tauray anya ti mapaspasamak. Dinak to ibati, wano talikodan. Apay, anarabian ka na gawid, Ayla. Kung nasino dyan ang itulot kan ka. Gayam ko, papa. Nagkikita kami namin nga gagayam itay. Isa medyo naladawak ang nakaawid. Apay nga ro na di mo pinastrak. Kaslay tayo lang nakita na jagayim mo. May saday-jay kadagiti gagayam ko, papa. Ay iha. Mumata dya kaya ta marabrabian ka nga gawid. Ta delikado itan ti panawan. Pasensya kayon, papa. Saan ton ang maulit? Rumbag lang. Saan may akayat nga dadakas ang mapasamakan ka? Maawatak, papa. Ken siguradum lang ang nasaya at dagiti gagayim mo. Uwan, papa. Nasisimpot dagiti gagayam ko. Di kay agdanag. Mala, ikagpalisan. Agururay ni Inday ang mga isagana iti pangrabiyam. Uwan, papa. Gapos siguro tagmay may saak nga anak. Istrikto dagiti dadakkel ko manipod kinaubing ko manang Emmy. Ngamuray no kasta, maawatak ida. Taamok at ipagimbagak matlaang ti pampanunutan da. Isu nga daamak ko amang ipudno kadakwada nga adan nobyok. Mano abulan maten nga agayan ayat kami ken ni Rafael. Ngam awan pa'y pulos kirad ko amang yam amukan kwa kadagiti dadakkel ko. Nasingpot ni Rafael kan adamot na talgad at trabaho na. Isu na laang tamabutengak, amangan no anyan to ti reaksyon dagiti dadakkel ko no maamuan da nga adan nobyo. Banag, apakariribukak unay, manang Emmy.
Ayla, kumusta? Anya nga iti madamag? MJ, ada ibagakan ka. Oh, anya dayta? Amo mata na bayag kami nga agayan ayat ka ni Rafael. Apay nga tanga aging gaita. Awan na pulos kirad ko amang yam amukan ko na kadagiti dadakkel ko. Anya? Kayat mo sawan. Aging gaita. Di dapay amo nga Danubium? Saan pa'y nga rod? Mababainak pa'y ket din ka ni Rafael. Amang ano panunutan na nga ibain ko kadagiti dadakkel ko. Apay, anya ayati ko na ni Rafael. Awan mo't ket diti dakdakamatan na. Amang anor orayan na laang ti panangyam amukan ko na kada papakan mama. Ngamin, siya, maamuda ko ni Jebalayda. Matlagayam. Apay, di mo padasan. Madlaw ko kat, seryoso kan ka ni Rafael. Iso adi ka nga rod agamak, amang iyam amukan ko na kada mamakan papaham. MJ, Amok ti adda dita panunot mo, Ayla. Amangan no di da magusto ni Rafael. Gaputa saan abak nang akas kada kayo. Ayla, saan ati estado ti biyag ti pangibasaran itinapudno panagayat? panagkunam. Maaklon da nga ta ni Rafael? Oray man di da maaklon. Adakan kang agdesisyon. Ngamin, sika ti pudno ang makaamam mo iti kinatao ti Nubium. Si kanto ti makidenlakan ko ana. No di da maaklon, di ilaban mo ti ayan-ayat siya adwa. Agyaman na kiti dayta ka panunutan, friend. O sige, kasaritak ni Rafael, tapag sagana akon. Iyam amukton kada mamakan papa. Rafael, aday bagakan ka. Oh, anya day Tayla. Ada ka di parikot? Amo ka nabayagan ng orayam day ti akanito. Kinagpayso na, mababain akon kan ka. Taaging ga ita, di ka pa inyam amo ka dagiti dadakkel ko. Dayta ka di. Di kagdanag. Sa anak mo't ni Agapura, no saan ka pa nakasagana. Makaurayak, Ayla. Agyaman nak Rafael. Napanunot ko apanawanan tapno, maamuan dagiti dadakkel ko, nga adan nobyok. Iso akayat kan nga iyam amo kadakwada. Di kagdanag. Aramidag ti amin, tapno magustuhan tak dagiti dadakkel mo. Istrikto da ngamin, iso a medyo ada amak ko. Kan, italaang nga dayam amo kadakwada an nobyok. Sapay ko matagbalin nga okay ti amin. Kabagilan ta daytoy. Basta agtalik ka kanya. Daktal ti panagtalag ko kan ka Rafael. Medyo adalabutang ko, maipapaniti agbalin a reaksyon da, no iyam amo kan kadakwada. Maawatak na nyaman tagbalin na reaksyon da. Basta di mo liplipatan nga ayatin ka unay-unay. Di kan tupulos panawan, Ayla. Roberto, si mangpatmat gaya man da amiga Silvia manipo di Estados Unidos. Kastaya, kung nagnusan da pa ang matuloy nga gawin. Nakasaritak ni amiga Silvia. Nagawid da, tadan sa kano problema iti may sa negosyo da. Kastagayam. Kat kadwada ka di uniko iho da ni Ivan? Sumarunun to kano ko na ni amiga. Ada kano pa'y as-asikasun na iji Amerika. Amumatan, adamot negosyo na ijay. Talaga biliba kiti da diyang uping. Nasayat, nasingpat, kandasirik. Kas jay ti kayat kong agbalin na nobyo ni Ayla. Nauray siyak. Kaya't ko kumamot ni Ivan para ka ni Ayla. Kasarita tanto dagiti agasawa. Masapol na pag-amamun tayo dagiti anak tayo. Sa bagay, naibagamot idi ni Silvia at talaga akayat na amaam-am mo ti anak na ni Ayla. Magusto na unay ti anak ta, Roberto. Ay kat nagsaya atan no agin nusto dagiti anak tayo.
Napintas to tibiyag ni Ayla iti din na ni Ivan no kaskasano. Masiguradok dayta. Ay, sapay ko mga rod, tag-ginustuda. Ket no mapasamak ti kasta, pagkasaran tayo idan adagos. Simbang pat kamat gayam aniya. Adamat gayam sa ilim. Wan, Papa. Iyam amok kada kayo ni Rafael. Naimbag arabi iyo, sir. Ma'am. Mama? Papa? Kaayan-ayat ko ni Rafael. Anya, nobyom ko na. Nobyo? Kaano pa'y, Ayla? Nabayagmutan, Papa. Mama, iso akayat ko nga iyam amo kada kayo. Saklaim pagarup nga dagayam nobyom. Anya ngay matitrabaho, iho. May sa ka supervisor iti may sa kumpanya, ma'am. Nasaya at nga rod no kasta. Hangam, apay nga italaang amaamuan mi, Ayla? Pasensya kayon, Mama. Amo kamin ana istrikto kayo kani Papa. Iso nga insaga na akpay ti amin. Kaya't mi ngagbalin na nasaya ti masakbayam, Ayla. Iswa masapol pa yamam amumya na imbag ni Rafael. Papa? Maawatan kayo, sir. Nga maramidag ti amin. Tapno mapanagnagak kada kayo, anadalos ti intensyon ko iti anak kayo. Rumbag lang. Sapay lakuma, tadimi kaya at abasakitan to ti anak mi. Ay ayatak ni Rafael, Papa. Mama, sapay ko matamaaklon nyo. Masapol ang mamamumi pa yan na imbag ni Rafael kunakmet iha. Nakasaganak, sir. Katikarik ajak to paldaangan ti anak kayo. Ay ayatak unay ni Ayla, sir. Ma'am. Sige, para makita. Masapol ang mamamu da kapay ana imbag. Sinango kan inaramid ko nga rod ti may sa abanag, apagam-am kak unay manang Emmy. Ti panangyam amok kan ni Rafael anobyo kadagiti dadakkel ko. Aklo nakmanang, kasta unay apanagtibayok kadagidi akan ito. Tadyak mat ammo no anya ti agbalin a reaksyon dagiti dadakkel ko. Naimbaglaangan, tanasaya at mat tinagbalin at trato da iti nobyok. Napaliiw ko pa'y anasaya at mat ti panang pasangbay da ka ni Rafael. Tunggal sumarungkar iti balay. Ngam, jakman amumanang, no apaya kasla at dalata panagduadwak iti ipakpakita da ka ni Rafael. Aging gaan na amwak, no anya ti takder dagiti dadakkel ko, maipapan iti nobyok, idi kinasaritanak ti amak. Ayla, kaya't kakasarita, iha. Maipapanitian niya, Papa. May papa ni tinobyom? Anya ti maipapan ka ni Rafael, Papa. Saan mi magustuhan ka ni mamam dahil siya lalaki para kan ka? Saan na may bagay kan ka, iha? Anya? Ay ayatak ni Rafael. Agpinpinatag kami, Papa. Apoy anas kan akad ganyo adagos. Awan ti makitkita mi anasaya ta pagbanagan ti masakbay ang miti dayjay a lalaki. Anya? Kasano ang may bagayo dayta, Papa? Ayla, para iti masakbayam laeng ti pampanunutan mi. Katadan na pili mi kan ni mamam aparakin ka. Anya ti kaya ti asawan, Papa? Ti anak da amiga mi a Silvia. Ni Ivan. Ti kakaiso na nga anak da ti kayat mi parakin ka, Ayla. Narimrimat to ti masakbayam no da kayo ka ni Ivan ti agkatuluyan? Agpada tayo iti estado ti biyag. Kun may sana negosyante ni Ivan ni di abroad. Diyak lang pagarup ang maarami dyo ti kasta kanyak, Papa.
Apayanas kan ada kayo ti agpili ti rumbang nga ayatek. Kan may sa, diya kam amo da itay bagbagayo at tao. Mamamom to iha. Takinapod nora. Sumangpeten manipod balas yung tao. Kat naiset mo tential daw pa nagkita yu iti personal. Saan? Diya ko manugot iti kayat siya mapasamak. Kunakman no ti pagimbagak ti pampanunutin nyo. Adamot panunot ko papa. Amok no asino ti rumbang nga ayatek. Kat isudayta ni Rafael. May bagbagam lang da ita gapo ta isutay ayatem iti agdama. Gamamatiak. Apama na makita kan mamamom ni Ivan. Agbaliw ton ti panunot mo kastamat sen ti reklam. Isungag sagana ka Ayla. Tamay sa katagituing aldaw. Agkita ken nagamam mo kayunton ken ni Ivan. Rafael, Ha? Anya ti aramidam dito iti kasto nga oras, Ayla. Ala, sumark ka. agyaman nak Rafael. Apay, ada ka didaki sa napasamak. Apay ngay may ka dito iti dis oras ti rabi. Nagbiyahe da mamakan papa. Napanda iti hasyenda ti gayam da asimangpat manipod abroad. Agbakasyon da kano iti sumagmamanong aldaw. Ket? Kinasarita da sakbay apimanaw da. Rafael, saan da ka kano akayat apara kanyak? Ti kano anak ti gayam da ti kayat da nga agbalin nga asawak. Dayta ka dilang ti makagapo na apay ngay may ka ditoy? Ha? Saan ka kadya madanagan iti kayat da mapasamak, Rafael? Kayat da ta pagsinaan. Iso apimanawak iti balay. Ayla, kaganga itinaganak ti kasta. Nang runak at baknang kayo. Kayat da kapadpadayo iti estado ti makaasawakan ka. Iso nga rod adjakon kayat ti agawin. Agtaraitan, Rafael. Ayla, saan na masulbar day ta aparikot mo? Nunayunam iti sabali pa'y aparikot. Sana ti panagtaray ta ti solusyon iti day ta problemam? No kasta? Di mo kayat nagtaray ta? Diyak kayat ang nakarkaro aguraan data dagiti naganakken ka, Ayla. Tinapudno panagayat ta iti tunggal maysa. Iso day ta ti solusyon. Tauray anya tar aramiden da. No talagang awan ti umibat ka data. Saan da tanto ang mapagsina apulos? Di mo amuno anya ti kabailan da nga aramidan, Rafael. Ipatpadag ka unay, Ayla. Katdakkel ti panagtalag ko kan ka. Isungag talag ka kumamot kanyak. Katpatyan na kuma. Saan at ipanagtaray ta ti solusyon iti parikot mo? No day ta ti desisyon mo. Di ka nga rod pilitin. Pumanawak dito'y balay yun. Ngam di mo namnamaan nga agsubli akpay iji balay mi. Diyak magustuhan ti desisyon ni Rafael. Kunak nasuportaran na kitikayat ko mapasamak. Ngam saan mo't gayam? Umawag manen. Itay pa'y nga awag kanyak. Diyak sungsubatan. Tabno marik na namot ti sakita marikrik na kita. Apay nga minakasjay da mamakan papa. Apay di da maklon ani Rafael ti ayatek. Diyak umanugot iti kaya da mapasamak ni Rafael ti ayatek. Islo ti kayat ko apakasawaan ni Rafael lang. Iparpartak ko pa iti agmaneho. Makamuditan no sa dino ti pagturungak. Basta jakon kayat ti agawit. Hindi ba? Hello?
Siyak tinobya na. Sino ta ka di? Ha? Doktor? Anya? Apay nga da dito ospital. Anya tinapasamak kan ko ana. Diyos ko. Agyaman na kiti panangiyawag yung kanyak. Umayak di tayo tamat lang. Agyamanak na nakapuot kan, iha. Sa dino ti, ayan ko. Ada ka dito'y ospital, iha. Malagip ko. Ada, nakadinong parko. Bayat nga agman-maneho ak. Wan, iha. Naimbaglakit din ta saan ka napakaruan. Nakalasat kan iti pagad. Saan milakit di mapakawan ti bagimi? No adda napasamak kan ka, iha. Kasano, naamoy niyo tinapasamak kanyak. Ni Rafael tinangipakaamo ka sa kami. Ni Rafael? Wen, iha. Tika ayan ayat mo. Nalukatan da dito ospital ti cellphone mo kat kinita da dagos ti kollags mo. Nagado ti miskol ni Rafael kat iso tinawagan da. Papa, Dahil ti agpaiso, Ayla. Kat di nakapinanawan na pulos dito ospital ni Rafael. Binambantayan na ka. Aging kadimtang kami kan ni mamam. Podno amin nga imbaga ni Papa Ayla. Kat iti panagsarsari itam ibayat ti kaawan puot mo. Imbaga na kada kami kan ni Papam ti amin. Mama, Isoan na ibaga ka saan milakit di mapakawan kan ni Papam ti bagimi. No dadakda ka sa napasamak kan ka. Taagdadata da kami ti makagapo. No apay ang nagbartag kan na disgrasya ka, iha. Hada kami. Pudno dahi ta, Ayla. Kinapudno na at dapat itirwarte silid mo dito ospital ni Rafael. Mabit lang tapastrakak tapno makapagsarita kayo. Naimbag na nakapuot kan. Kumusta tirik na Ayla? Ada ka din na sakit? Rafael. Oh, di kag sangit Makapadakas kan ka dayta. Pakawanan nag. No din nagakumakan ka. Saan kumana pa sa kanyak ti kastoy? Di mon panunutan day Ayla. Maawatan ka. Tinapatagkat na kalasat ka iti pagkad. Ay ayatan ka unay, Ayla. Agyaman na, Rafael. Ay ayatan ka matunay-unay. Papakan mama, amang ano pinabainanda ka. Saan? Anya kumaga po apabainandak ngay. Kan, oray man bilang no kasta. Awanan yaman na kanyak day Ayla. Saan to apulos nga agsakit tinakam ko kadagiti dadakkel mo? Rafael. Gusto tinangag mo. Jack to idagurayan na pulos. Agyaman no kasta. Kung naklakit din no si katipabasulan da. Gapoy tinapasama kanyak. Saan ko nakmet? Kanapay ayaday tati pampanunutam. Tikit din to naram. Iso ti panagpaimbag mo adagos. Tapno may kalay sa kan Ayla. Rafael. Oh, apay anak lahat kay timbagak. Di mo ka din kaya ti makikalay sa kanyak? Apay kitinasaan. Awanan ti ngam Ayla. Ngamin, awanan ti rumba nga pagdanagan ta. Nakasarita kung dagiti dadakkel mo, may papan iti day ta abanag. Anya. Kat gapo kano ta di ka kinunsintir iti kiddaw mo nga agtaray talaangan. Gapo iti kayat da kumamapasamak. Napanagnagan da kano ti kinaimbag ko a tao. Rafael. Kat nagbaliw namin pinsan ti paniriganda.
Iso asaan data nalapdan pa iti ayan ayat tayla. Kat pamaneknek da iti agundaway nga impaida kadata. Tapno makapagsarita ta adatalaeng. Agyaman ako kasta. Agyaman ako, Nay. Talagbaliw ti panunot dagiti dadakkel ko. Imbagak metengan ka ayla. Tinalao sa panagayat ta iti tunggal may sa tagbalin akalasag ta. Itaan yaman na panubok adumtang iti relasyon ta. Isong agpaimbag ka na? Taapaman niya agimbag ka. Ikalay sa kamutin adagos, biyag ko. When Rafael, agpaimbaga ka dagos. Agpaimbaga, biyag ko. Para kanyak manang Emmy, agpaiso ti pagsasao, nga everything happens for a reason. Tauray makuna nga awan pagimbagan ti pan naka-aksidente. Dayjay mo't apasamak tinagbalin a rason, tapno mayasidag ni Rafael tiriknana kadagiti dadakkel ko. Nagkalaysa kami nga rod kalpasan ti mano abulan, manipod nakarwarak iti ospital. Kasta unay aragsak mi kan ni Rafael, tanapanagnakan mi ti kinapudno ti panagayat mi iti tunggal maysa. Gapo tanapanagnakan mo at dagiti dadakkel ko ti kinapudno ti panagayat kanyak ni Rafael. Kanadlaw dati kinasaot na amanggad para iti masakbayan mi, intalagdakan kwa na ti pan nakaimaton ti sumagmamano a negosyo mi, nga iso ti pakakumikuman mi ita nga agasawa. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Ayla. Ayla, pagayam ko. Napintas man ti pakasaritaan nyo kan ni Rafael. Da kayo ti si bibiyag apam managnek, asaan apudno ti ibagbaga ti kaadwan, awalang forever. Mamati ak, anak kaipaay iti liwliwak kan inspirasyon ti pakasaritaam. Alakastan, pagayam ko, kat agyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibya. Pintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asam, kan panubong, liday ken ragsak, isudat ng Maris, kadagiti tugo, iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan a Raul at tagabengget. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out kada Fredo, Jason, Jeff, Jano, Edward, Benson, ken Rodel, di Tahagio, Mitchap, San Juan, La Union. Happy birthday kanila kay ko Dexter Rivera from Jasmine Rivera ti Qatar. Bolosan kan Ledda family ti Bulbulala, Balawan, La Union from William Bolosan Sr. Parents ko ada Edgar kan Eliza Magistrado ti Nagrabkan, San Nicolas. Quetalias family nang runa nila kay ko ani Eugene Quetalias iti Patad, Sarat. Kastamat ni Maribel Pascua iti Santiago Marcos from Glyza. Takang kan Valdez family, kastamat ni Jensen dita Kalinawan Norte, kan Pasyon family dita Andarayan from Mary Jane Takang. Makablaawan pa iti Bawa, Pawig, kan Kilang family dita Tappa, San Mariano Isabela from JV Bawa. Happy birthday Sunshine Borja de la Cruz dita Singapore from Mr. Avenge TV channel.
Shout out kada Grace Agtina, Velasco Lavier, Arlene Palentino, Adela Vergara, ken Leonora Bautista. Kastamat ken ni Reynaldo Jose, iti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Shout out pa kada Imelda Cabang, Nida Niveras, Norberto Bangsoy, Susan Ronquillo. Primero family ti Barangay Kayasan, Kamiling, Tarlac, from Raquel Paras ti Hong Kong. Jackson Sanchez from Ronnie Abuli ti Bulanaw, Tabuk. Shout out pa kada Glenn Peter Sipe, Corazon Balaan, Jinky Michael, Nati Agustin kan Flori Castañeda. Merlin Mayumis kan Bryant Ginlamon ti El Paso Restaurant, San Fabian, Cayapa, from Joy Banis. Nicolas family, Tinang, Neneng, Boy, Agu, Nida, kastamat ni Junior, ti Liwan Norte, Enrile, Cagayan, from Maichen Sico. Shout out kada Maribel Bowat kan Melanie Rumbawa, Alfredo kan Estela Agaluos, kakabsat kan kakaanakak, kawork ko dita BRG, Isoda Arman, Onyok, Danry, Daniel Ariel Canario, from Arnelson, Agaluos. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Raul. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras kada kayo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Kastamutan dagiti padak anaayat amang tartarabay kadagiti uploadsyo apadas wenno pakasaritaan dagiti dumdumngeg. Ilingad naklaangan itinagan a Raul Manang tubuak ti Benguet. May sa padre de pamilya nga daan dua nga anak. May saak a janitor iti may sa akumpanya manang. Iso amakunak nga paghustula ang ti matmat gadak a para iti inaldaw a kasapulan ti pamilyak. Naawis akmet anang ipatulod iti padas ko, barang makaibati iti adal ken inspirasyon kadagiti dumdumngeg. Kat sapay kuma, tamapagasatan, amapili, amaidrama. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Adakon bakit? Rabiin, naladaw ka itaala kay. Wan Elena, adda nga minsan nga ilin ni boss sa opisina. Narigat mo ta panawa kida. Amo mo di trabaho kas janitor. Kasapulan dak no kasta nga da bisita adumtang. Oh, sika ngay. Kumusta mo tinagmalam mo bakit? Itay nakapanaw kayon kadagiti ubing. Rinugyak mo ton tinaglaba. Isa analpas ko ti impalaba kanyak ni Mrs. Reyes. Sigurado nga rada na bambannog ka man ni Elena. Okay laang lakay. Ti importante, ag tinulong tatap no may paayta dagiti kasapulan dagiti ubing. Sapay saan pa na kompleto dagiti kasapulan dagiti anak tayo di pagadalan. Sigurado nga dapay mainayon tanang rugin ti klase. Wan nga rod Nga mo kailangan dagita. Bakit? Ti importante, may pamuspusan. Tirigat na, iso ti sayang guseng nga nakadanon kanyak. Anya day ta, Raul? Kaslada ka no interesada o gumatang dito'y daga na kay patakdaran dagiti babbalay tayo. Anya? Ay, Diyos ko. Anya ti aramidon tayo no papanawon na tayo dito eh. Diyan ka mo, Elena. Nga masapol nga agsagana tayo no mapasamak man day tang ibagbagada. Kasanon dagiti ubing. Sa dino ti pagnaadan tayo. Sapay kumaat saan pa malako dayto a lugar. Maamuan tayong tupay lang no anya ti madamag may papaniti dayta. Ikararag tayo asapay kumatasaan pay. Ado ti maawanan iti pagyanan akas kada tayo. No kaskasano. Kumusta kayo, Tata Tomas? Nay, si kamot gayam Raul. Nakapasyar ka man dito'y balay. Wan tata, adang amin nakadanon kanya kasayang guseng. Adan sa kano interesada o gumatang itidaga na kay patakdaran dagiti babbalay tayo. Wan Raul, at tatagiti tao nga interesado a gumatang dito'y lugar tayaw.
Diyos ko tata, nupod no dayta. Sa dino nga rodon ti pagnaidan mi ti pamilyak. Agpapada tayo, Raul. Amin tayo, awan ti pagnaidan tayo no mapapanaw tayo ditaw. Awan ka din ti maaramidan tayo, Tata Tomas. Agpatulong tayo iti no asino ang mabalin tayo akamangan. Ang mamu tayo maat nga oray kasano kabayag tayo nga agnanaad ditaw. At dalat tadyak kun na ako kwada tinagsaadan dagiti balay tayo. Padasan tayo nga rito masidag ka dagiti masiknan, Tata Tomas. Agtitinulong tayo na ang agnanaad ditoy. Ket sapay la kuma, tay kanda tayo mo't iti konsiderasyon, gapo iti kinabayag tayo nga agnanaid ditoy. Bakit? Nakasarita ko ni Tata Tomas. Kumpirmadon nga da interesada o gumatang iti daga nagsaadan dagiti balay tayo. Kasano tayo nga rodon lakay? Uray ko masaan da nga itad kada tayo to'y daga. Basta saan da tayo ko mapapanawan. Kasarita ka no ni Tata Tomas dagiti kaaruba tayo. Tapadasan da ka no ti makisarita ka dagiti masiknan. Sapay ko ma, taipaayan da tayo mo't iti konsiderasyon. Madanaga na kamin para kadagiti anak ta. Awan na pulos ti amuday ti mapaspasamak. Kanti sasaadan tayo ditoy. Di kagdanag bakit? Basta agkararag tayo. Dawaten tayo ti tulong ti Diyos. Amok adi na tayo baybayan. Tatang, nanang, adda kami gani ading ko. Nasaya at matasimangpot kayon, anak ko. Kumusta nga iti umunang aldaw yu iti pagadalan, anak ko? Okay mo, tatang. Nakita ka manin dagiti friends ko ijay school. Oras yak mat tatang. Ayun gayam, adda ka na yun na nakasapulan mi di school tatang. Ha? O sige, siya kunti makamo ang gumatang anak ko. Tapno maawit mo di school inton bigat. Kaya't sika nga iya. Adda ka dimot na inayon nakasapulam di school, anak ko? Adamot, tatang. Kasmutlaing ken ni Manong Ryan. Sige, tagatangan amin ni nanang yu dagita kasapulan nyo. Agyaman kami, tatang. Ala, mapan kayo agpalasan. Madamdamalaang, naluton di si daan tayo. Wun, nanang. Nanang, Talaga narigat tagpa-eskwela itapanawan. Sapay nagngina amin na namagatang. Pudnot ako namlakay. Ngam, masapol nga ikarigatan tama itod amin nakasapulan dagiti ubing. Wala. Sana bali. Agbiro ka kiti pag sideline nak. No kastang awan sa rek ko. Isupay makatulong. Uray ko magrigrigat tayo. Basta saan akastoy ti sitwasyon tayo dito eh. Alan, di kagdanag Elena. Adda ka asi ti Diyos. Simple laang ti panagbiag mi manang Emmy. Aklunag ano din naktulungan ti asawak, babaan iti panaglabada na, saan nga umdas ti matmatgadak para iti pamilyami. Nainayon pa'y ti sasaadan mi iti lugar a nagdappatan mi. Aklunag manang Emmy, saan mi akukwa ti daga a nagsaadan ti balay mi. May sa daytoy nga abandoned lot ako nada. Iso nga adu kami mat a nagbalay ditoy. Kampante kami, tamanumatan atawan nga agnanaad kami ditoy, katawan mat tinagbalin a problema. Agingga iti dimtang ti panawan ako nada, a mailaklako ti daga, tanagpakitan ti agtagikwa iti nagdappatan mi. Kastaunay adanag mi manang, takunada at talaga nga interesado ti gumatgatang. Pinadas mi tinakisarita kadagiti masaknan, ngam awan ti masnop asong batda kada kami. Awan nga rod tinaaramidan mi, no di ti aguray kan agkararag iti Diyos, maipapan iti sasaadan mi. Agingga nga iti maysa nga aldaw, Tata Tomas, ada ka din damag yung may papaniti ka sa saad tayo diti lugar tayo. Damag kumat nga da kanon nakagatang ditaw. Anya? Tamang ano iti may nga aldaw, kalat-lat na napapanawon da tayo. Diyos ko, kasanon dagiti pamilya tayo tata. Sa dino ti papanan tayo. Nga masapul ang maamuan tayo, no puno nga dan nakagatang iti nagsaadan dagiti balay tayo. Awan ka din ti mabalin tayo pagkamangan, Tata Tomas.
No legal ti amin a papeles da. Awan laban tayo, Raul. Malaksit kumaano ipaayan da tayo ituray sang kabasitlaeng amabalin tayo apangyakaran kadagiti balay tayaw. Tata, Mamangan no agdemolis dan kalpasan na maungpot ti pawayway nga inted da kada tayaw. kaasim at dagiti daddo mga awan papananda, Tata Tomas. Wan nga raw. Ay inton bigat mapanmisarakan di ibagbagada ang nakagatang. Masapul ang makasarita mi ita. Tapno mo tayo ano anya ti aramiden tayo ditaw. Sapay la ko mga rod, tamaasi damot kada tayo, Tata. Apay akas na tilang masimang Raul. Kas na adanadagsa na parikot mo. Talagang adda, Elena. Ay, isumot lagaya makaslanalpay taabagam. Anya day taaya. Ala, ibagam kanyak. Bakit? Sigun ka ni Tata Tomas. Talaga ka no anagatang anto'y nagsaadan dagiti balay tayo. Ha? No kasta? Mapapanaw tayon dito, Raul? Kasano tayo pa itangay? Di kagdanag bakit? Adan tulat ta solusyon ti parikot tayo. Amo kasaan na tayo abay-bayan ti Diyos? Anya laangan ti ibaga dagiti anak ta. Dito idan ana ipasngay kan di makkel. Ita, naskan apanawan tayon dayto a lugar mo kaskasano. Basta agkid daw tayo iti kaasi ti Diyos. Amok ngay paayan na tayo iti solusyon kadag ito'y sumangsang baya parikot tayo. Ngam na di mo ipadpadlaw kadag iti anak ta. Akas lang mapukpukawan tayo tinamnamawan. Maawatak, Raul. Jakmat kahit amatroma dagiti ubing. No maamuan da mapapanaw tayo gaya man dito eh. Elena, bakit? Nakaawat kami iti notice. Papapanahon da tayo talagang diti lugar tayo. Anya? Day tatagpay so, Elena. Inikanda tayo lang iti sumagmamanong aldaw apawayway nga agtalinag dito. Isakbay nga agdemolish da. Diyos ko, Raul. Anya ti aramidan tayo. Masapol nga itapay lang. Makabirok tayo niti pagkakaran tayo. Diyak kahit makita dagiti anak tati mapasamak. Nukas pangarigan agtalinag tayo pa dito aging ka maong putim pa ay dapawayway. Agpaisot ako nam. Saan amabalin ang maimatangan dati pa nakademolish ti balay tayo? Pampanunuto ka kasarita ni Nanang. Ang mga numabalin tayo ang makipagnaid pailaan kan kuana. Total, agmay may samat iti balay. Umanugot nga ta ni Nanang, Raul. Diyak mo. Kan talaga ang mabainak ko makipagnaid iti balay na. Misulangan ti ultimo remedyo. Di tayo matkabailan ti agabang. Tapag gusto lang mo ti mabirbirukan ta para iti kasapulan tayo kadagiti ubing. Kasano harod nga ipalawag mo kadagiti ubing? No apay anas ka na pumanaw tayo dito eh. Makamuditan bakit? Amo ka na saririt dagiti anak ta. Maawatan damot siguro ti amin. Masapol nga rod ang makasarita mo ni Nanang. Katsapay ko mata umanugot. Iti pan nakipagnaad tayo pay laang kan kuana. Tata Tomas, talaga ka ding awanin ti maaramidan tayo? May panggap iti demolition order? At tayo kum da papeles. Katlegal ti amin a dokumento nga dakadakwada baraw. No kasta, talagang awan nga rudan maaramidan tayo. Masapol nga agbirok tayo niti pagkakaran tayo. Husto ka, Raul. Agberbero nga rodan dagiti daddo maakaaruba tayo iti pagakaran da. Da kayo nga'y. Pampanunutok nga roda kasarita ni Nanang ko, Tata. Tama kipagnaid kami pa'y lang iti balay na. Kabayatan nga awan pa'y tinasarakan may pagkakaran. Naimbagkan ka tadagayam ni Nanang mo apagkabangam. Ngam dagiti daddo maakaaruba tayo. Awan apulos ti papananda. Sa masapul nga agtrabaho da tapno adda pagbayad da iti apang no agupa da. Ay, anyamatan da iti anapasamak kada tayo, Tata. Wan nga raw da Raul. Talaga narigat ti agbalin nga squatter iti bukod mo apagilian. Kinapudno naman ng Emmy, jak amo ti aramidet kadagidi akan ito. Pampanunutak namin ti mapasamak iti pamilyak. Uray kayat ko kumati agabang, saan mo't nga umdas ti matmat gadanmi iti asawa. Iso anapanunot ko akasarita ni Nanang.
Dayjay laangan tinapanunot ko a pamuspusan. Ti agki daw iti pabor, a makipagnaed kami pay laeng kan kuana. Manipod ngamin nangasawa akmanang, ingkarik iti bagik, ajak makipagnaed kan kuana. Tajak kayat ti agbalin a padagsen kan ni nanang. Ngam awan nga rod tinaramidak, no saan ati makisarita iti inak. Itaman pa'y anak ka pasyar ka anak ko. Kunak no nalipatan dakon. Pasensya kayo, nanang. Makumikumak namin iti trabaho kastamat ni Elena. Nang runagat nang rugiman ng ti klase dagiti ubing. Isama sapol nga agdoble kayod tapno damay gatang kadagiti kasapulan da iti pagadalan. Sa bagay, maawatan kayo anak ko. Nay, apay ngay asikalaang timay. Ayan ngay dagiti apu ko, kastamot ni Elena. Diyak pa ilang kuyog ida, nanang. Ha? Ada ka din napasamak, Raul? Nanang, ada na patag-agagarak kada kayo. Ada ngamin, parikot mi. Anya dayta, ala ibagam, ang mga numakatulungak. Talaga ada kayo lang tinamnamag ang makatulong kada kami, nanang. Nagatang kami ng tidaga. Ang nagsaadan ti balay mi ti lugar ang nagdapatan mi. Kat papapanawon da kamin. Anya, nagatangdan ko nam. Unyarod, nanang. Isong agsapsapol kami ti pagnaedan mi. No, mabalin ko ma. Kidaw ka dito kami pa'y labalaya makipagnaed. Ay, apay kit din asaan. Imbagak mo't ngaminan idikan ka, adito'y kayo latan. Ngam kinay kayat yu pa'y ti imadayaw. Tirigat na, saan yu ako kwa ti dagaan nagbalayan yu? Diyak namin kaya't agbalin kami apadagsin kada kayo, nanang. Kaya't ko talaga ti agbuko di dadan pamilyak. Maawatak ti kayat mo mapasamak anak ko. Kayat mo apanagnakan, akabailan mga isakan ti pamilyam. Gaputa si ka ti padre di pamilya. Ngam sa bali ti napasamak. Ta nagbalin kamat nga squatter, anak ko. Impagarup ko ngamin na saan kami na mapatalaw, ujay, nanang. Tanabayag mo na tiyempo ti panagyan mi, ujay. Gayam. Kalat nga ila ko jakin kukway ti daga. Saan mi napakadaan da dya pasamak, nanang? Katamok nga awan ti laban mi. Taday gamda papeles. Nga isuda talaga takin kukway ti daga. Mala, umay kayo agyan dito yan. Di yun urayan ti ultimatum ngayon tadakada kayo. Nalawat ti balay apag naudan nyo iti pamilyam. Agyaman nak, nanang. Kasaritak pa dagit apo ko yo. Tapno sanda amaklat, inton panawan min ti dimmakkalanda a lugar. Kumusta nga iti ipapan mo iti balay da nanang, lakay? Kasi ti sigod bakit? Madadaan lata ni nanang nga tumulong kada tayo. Agpaiso, Raul? Wen, Elena. Nasermonan nakpaikit di Tapay ka nung amin nga imadayo-tayo pa'y laeng. Kat naglawaan ka numot di balay apagyanan tayo. Kanti dakes na. Nagbalin tayo ka no pa'y nga squatter ko, nana. Sa bagay, maawatak no apay akas deti nagbalin apangedeng mo idi nagasawatan. Nga maawatak mo ti punto ni nanang. Elena. Saan ko mamapaspasamak amin dagitoy, no dimngagtakan ni nanang idipay. Ibaglaangan tamadadaan pa'y laang amang tulong ka data. Day tangar ti pagbayin na klaonay ka ni nanang. Nga mo ka maawatan na matipanggap ko idi. Isapin manawa ki balay, apaman nga inasawa ka. Ala, agyaman ta ka ni nanang. Tamadadaan at tumulong. Kanagyaman tamot iti Diyos. Tadi na tayo binaybayan. Anya ngay Raul, ada ka din nasarakan niyo apagakaran niya. Adan, tata. Kasi tinaybaga kadi kada kayo. Mapan kami pa lang makipagnaid ka ni nanang. Nasayaat nga ron no kasta. Nang rugi na pumanaw ti daduma ka aruba tayaw. Di dan inuray ti mauding nga aldaw nga impaay apawayway ti nakagatang iti daga ang nagtalinaidan tayaw. Ta kayo ngay gayam, tata Tomas.
Papanan nyo ngay. Umay naktusukunan di anak ko nga di probinsya. Agawid aklangan ni di probinsya, Raul. Maladingitan nagtagsisina tayong tata. Kalpasan ti mano atawa na panagnagid tayo ditoy. Iso mo tikid-kid daw ang tigundaway. Pagyamanan tayo langan, nakapag naid tayo dito iti medyo nabayag mo ta tiyempo. Nga rod Ay kaano nga iti yakaryaw? Itong sumaro na alawas tata. Kasaritak pa nga umuna dagiti anak mi, tapno saan da amaklat iti papanaw min ditoy. Rumbang laang tapno di dan tumasdaaw, Raul. Alak tarabayan na kayo ti Diyos iti alis yaw. Agan anad kayo akanayaw kadagiti anak mao. Kastamot kada kayo tata Tomas. Aganad kayo mat. Kat sapay la kuma, tagsabat tumot lang ti dalan tayo. Anya ka diti bagayo kada kami kani ading ko, tatang, nanang. Wan nga ron tatang. Anya dayjay. Anak ko, amo ka narigat pa'y lang nga maawatan nyo ti amin, taubing kayo pa'y. Nga mapama na dumadakkel kayo, maawatan yung tumot lang. Wan anak ko, katsapay ko maawatan nyo ti ibaga ni tatang nyo kada kayo. Iya, Ryan, into no may alawas. Umakar tayo ni tibalay ni Lola yo. Ha? Panawan tayo ti balay tayo, tatang. Kasapulan, anak. Kansa na bale, dayjay matayan ni Lola yo ti umakaran tayo. Diyo ka di kayat dayjay? Makadin na tayo matlangan ni Lola yo. Kaya't mi tatang? Un, tatang. Ngam sayang mo't ti balay tayo na panawan tayo. Saan tayo ngamin ako kwa, to'y nagsaadan ti balay tayo, Ryan. Kat nailakon ti talaga amakin kukwa. Isa amasapol a pumanaw tayon. Mabaling ka diti kasjay, tatang. Maawatan yung tumot lang anak ko. Ita, taramidan nyo. Tulungan nyo ni nanang nyo agimpaki katagiti gamit yo. Tapaman na maimpaki tayo amin. Mapantayon to nagnard iti balay ni Lola yo. Agyaman nak iti Diyos, tanakaradkad kayo anakadanon ditoy. Agmano ak, Lola? Uri syakmat lola. Kaasyan na kayo ti Diyos, apo. Nanang, agyaman kami ti panangpasang bayo kada kami. Taasino kumati, ekspektaran nyo amang tulong kada kayo, no sana siyak. Talaga makaungot kada kayaw, no sa bali pa ilata o tinagkamangan yaw. Pasensya kayo nanang. Amok nga da prinsipyo anak ko. Ngam saan akababain ti dumawat iti tulong kadag iti naganak. Nanang, Imanugot ak iti kayat ni Raul ama pasamak idi nanang. Ngam tidakkel abidot mi, kat ti panagyan mi iti saan mi matakukwa. Nala, saan yun apanunutan day dyan na pasamak? Mga barwanan kayo, kat namnamain nyo asaan kayo abaybayan, nang runa dagito'y apok. agyaman kami nanang. Amo ka nabannog kayo, nagpaisaganak iti makan. Mabisin kayo ka din apok. Wan lola. Lola? Nala, umay kayo ni dya kusina. Adain sagaan nami ka ni Linda amakan asang putanyaw. Umay kayo, taagsasango tayo amangan. Gapo iti awan sarday apa nagkarkararag mi nga agasawa iti Diyos, manang Emmy, na solusyonan ti parikot mi. Nakaalis kami nga rod iti balay ni nanang. Ididamo, talagang agkadkad tiriknak nga umasidag ka ni nanang. Tadyak kayat apati pamilya kat panunutan na pailaan. Ngampod no ti kunana, saan apakababalawan ti dumawat iti tulong kadagiti naganak tayo. Taisuda ti madadaan at tumulong, anyaman na panubok ti dumteng kada tayo. Nagserbi eleksyon kanyak tinapasamak manang. Ita, nakasapol akon iti nasaysayaat apanggadan. Uray mo't ni Elena nga asawak, adamoten permanente apanggadan na, taaddan ni nanang ang mga asikaso kadagiti anak mi, no kasta nga agtrabaho kami. Narugyan mi motten ti agurnong para iti ipatakder minto abalay, iti abay motlaeng ti balay ni nanang. Nagasatak manang, tanaadaanak iti ina akas ka ni nanang,
Amadadaan at tumulong no adda pa kasapulan ti anak na. Daytoy ti padas ko. Toy pagayam mo, Raul. Raul, pagayam ko. Narigat at talaga ti sinarrat mo. Ti panagdapat yu iti daga, saan nyo mat ako kwa? No pay kasta, dayawon ka, tanasakit man tirik nayo, nagdisnudo kayon apimanaw. Saan akas iti aramid dagiti dadduma, nga agdadata lang aruden nga awan karbanganda, isuda pay laang tinatangsit no dadduma, kat agresulta iti saan anasayaat apasamak. Pudno ti kunam, anagasat ka anaaddaan iti ina, akas kaninanang mo. Tauray pamilyado kan, at dalata nakasagana at tumulong, anyaman na panubok, ti dumteng kada kayo. Maragsa ka na, tanasayaatan ti kasasaad yu ita. Kat kadandan nayo pa yan, ti patpatgam unay nga inam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Intun mapunas dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugu ipi dana tibiyag